مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. اليوم راح اخذكم جولة سريعة داخل قلعه، راح اكتب لكم معلومات القلعة كلها اللي جوا. صايرة بشتوتغارت، اللي يحب يروح لها انا انصح بها، كلش حلو والطبيعة كلش حلوة، واللي عنده جهال هماتين يقدرون يعني يجون هذا المكان. وما راح اطول بالمقدمة، بس تفرجوا على الطبيعة، بس حرامات هسه قامت تمطر بالاخير، بس حلوة كلش حلوة، انصح بها العوائل، انصح بها الاطفال، اكو كل شيء، restaurant، مطاعم، park مال سيارات، كل شيء اكو. فاللي يحب يجي راح احط لكم المعلومات جوا. صايرة بشتوتغارت، وهذا ورانا صايرة اسلينجن، بلوخنجن، كنجن، منجن، هذا كلها صار هنا. اللي حاب يجي مثلا هنا، انا تشوفون ورايا حلوة كلش، شوفوا الفيديو. By your paper walls. Tell me what's been going on. Ooh. Tell me what's been going on. Ooh. I was so caught up thinking about myself, never took time to listen. Sometimes it feels like you don't even see me. Couldn't see that you were going through hell. Now you're cold and distant. You say you're fine, but your heart is bleeding. Read me those lines, but they lost the meaning. I know something isn't right. See the demons in your eyes. I know you're afraid. I feel you getting lost. I feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts. Surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on.